Histoire, il y a la mer, immense, profonde et salée. Au début de mon histoire, il y a la mer, violente, noire et salée. Écoute-la chanter. Chante, chante. Écoute. Écoute-la, la garce. Elle hurle, elle mugit, elle barre. Écoute-la, la belle garce. Elle a les yeux verts, profonds, de ceux qui vous poignardent de face. Elle cache ses rochers, comme un chien cache ses crocs sous ses babines. Attention, attention à toi qui la regarde trop. Cette histoire est une histoire de destruction, de fange et de rafale. Attention! Chante! Chante, ma toute belle, mon baleineau au ventre blanc. Crache! Crache! Crache ta salive fumeuse en fumée de diamant. Cogne! Cogne! Cogne sur les digues et sur les digues et sur les flancs des bateaux. Aiguise les crocs de tes rochers. Affûte les lames de tes couteaux noirs. Muscle le creux de tes vagues. Danse! Danse, ma toute belle. Danse. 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 Approchez, mesdames. Approchez, messieurs. Approchez, mes enfants. C'est le demi-tarif. Je devrais dire l'arrive. Car le bon arrive à lui seul. Libre son éclateur. Un écrit comme cela, ce n'est plus un métier, c'est un apostolat. Nous sommes des missionnaires. Venez vous faire évangéliser. Ce matin, un peu de couillard aussi. Les hommes sont sortis alors. Quelques-uns seulement. Les autres réparent les embarcations. La tempête a été rude, ami. Et le carcasse de bateau, c'est comme une femme. Quand on l'a trop secouée, il faut la cajoler. Vous parlez des femmes sans rien ni connaître, voisin. Il est vrai que vous avez dû oublier depuis le temps. Je n'ai rien oublié du tout, voisine. Mes souvenirs sont aussi clairs que la voile blanche de votre mari qui indiquait si bien son retour. Ah, taisez-vous, voisin. Il y a des choses qu'on ne dit pas lorsqu'on est marchand de planche et que ce sont les autres qui naviguent dessus. Avez-vous des nouvelles? Avez-vous des nouvelles de la Sainte Thérèse des Flots? On dit qu'elle s'est échouée sur le récif du Cap Théoule. Avez-vous des nouvelles? Ce qu'on en dit n'est pas la vérité, ami. Je viens de là-bas et puis vous rassurer. Le capitaine est passé près, paraît-il. Et la Sainte Thérèse rentre au port. À la marée. Oh, merci de tes paroles. Puisse le Cap Théoule rester toujours aussi clément pour nos navires. Il en percera bien d'autres, pour sûr. Cet endroit-là était très grande. Elle dominait les cœurs et les corps des habitants du bûcher. Et c'est l'histoire. Et le travail en mer. Aussi avons-nous voulu faire construire notre palais face à la mer pour nous inspirer à toute heure de sa grande sagesse et de sa profonde respiration. Pour jouer le duc. Je cherche mon mari, abruti! Il a quitté la table sans plier sa serviette. Il a quitté la salle à manger sans finir son café. Il a quitté le palais sans prendre son cache-nez. Il a quitté ma vie. Bon, vous voyez l'engin. Vous comprendrez pourquoi notre duc s'était choisi une maîtresse bien douce, bien tendre, tout le contraire de sa femme. Le duc a des cheveux qui ressemblent
propos, j'aimerais bien faire une promenade en bateau. Hérésidus. Mais il doit faire froid sur la mer. Elle sait que je suis la maîtresse du duc. Tout le monde le sait au palais. D'ailleurs, je n'aurais aucune raison d'habiter le palais si je n'étais pas la maîtresse du duc. Il m'a installée ici officiellement, si l'on peut dire. Mais ce n'est pas pour cela que la duchesse ne m'aime pas. Elle m'a dit que le duc allait voir des filles sur le port. Mais je n'en crois rien. Le duc a des reflets de soleil sur la tête. Et l'on dirait les cheveux de l'océan. Bon, ma maîtresse, impeccable. Rien à dire, ce n'est pas elle qui va nous attirer des ennuis. Bon, eh bien dites donc, vous commencez à connaître à peu près tout le monde? Ah, il manque le bouffon du duc. Dans ce genre d'histoire, il y a toujours un bouffon. Mais vous allez voir, celui-là, il n'est pas piqué des hannetons. Je me prends les pieds dans le tapis, je me casse la gueule sur le majordome qui apporte le plateau de rafraîchissement, je pète un ou deux vases de Chine et j'arrache dans ma chute la perruque du ministre des choses sérieuses. Oh, ça met de l'ambiance, foi de bouffon! Lancez! Pas chose à pas feutrer! Je règne sur les chasse-peaux et les hallebardes, les pics et les pièges! Je règne sur Le poison et le poignard! les boissons et les gâteaux, De la chasse et de la guerre! des plaisirs et de l'amour. Je n'ignore rien! Je n'ignore rien non plus. Mes hommes sont dévoués, fidèles au duc, prêts à se faire tuer sur place! Mes garçons et mes filles sont fidèles au duc. Sans bruit, sans éclat, il l'entoure d'un cocon de bien-être. Et la vie se déroulait, paisible dans mon royaume, comme un long écheveau de laine dévidé par une main lente et tranquille. La vie était douce au palais. Elle était un peu plus rude dans les chaumières qui gardent nos champs et dans nos maisons de paix. A des cheveux blonds et sa femme le traite de... Avez-vous fini votre poème, duc? Celui que vous nous avez lu hier au soir? Oui, enfin non. J'ai un verre bancal. Attention, qu'on ne s'y méprenne pas. Le duc est un comédien honnête. S'il a accepté de jouer ce rôle, c'est que ce duc n'est pas un personnage de pacotille. Il est le duc. Il règne sur un pays pauvre et il est modestement riche. Mais il aime les gens. Il aime la justice. Que faire? Alors me voilà! J'entre dans cette histoire avec la douceur tranquille de la marée, par vaguelettes, par ridelettes. Je monte tranquillement la pente de sable doux. Je sens patient, paix. Écoute le bruit de ma voix! Ne comprends-tu pas qu'elle peut s'enfler comme s'enfle la vague insignifiante pour se briser sur les flancs du navire dans un fracas de tonnerre? Oh, ma belle. Et toi? Oui, toi! Dans ma folie somptueuse, j'ai décidé, du haut de ma puissance immortelle, j'ai décidé, du haut de ma vague mortelle, d'introduire dans cette histoire le vent. La Vague. La mort. Car j'ai ici décidé de chanter
dans un champ de folie, de vagues et de pourpre soleil. J'ai ici, dans un éclaboussement d'écume, où s'irisent les arcs-en-ciel de l'infini. J'ai décidé ici de chanter le vent, la vague, la mort. Les crevettes? Non merci. Je voudrais voir le duc, car je lui apporte une nouvelle d'importance. On a inventé le Tour de France? Non, pas encore. Pour inventer le Tour de France, il faut d'abord... Il faut d'abord inventer les routes et le vélo, le pédalier et le dérailleur, les cols et les vélodromes, les voitures suiveuses et les voitures balais, l'étape contre la montre et la journée de repos. Le duc inventera tout cela un jour, pour le bonheur de son peuple. Je suis la duchesse, la femme du duc. Qui êtes-vous? Peu importe, je suis un ancien marin et j'ai des révélations de la plus haute importance à faire au duc. Il paraît qu'il pêche la crevette. Mais non! Qui vous a dit cela? Faribole, les fausses paroles! Le duc travaille, il invente la publicité. La publicité. Écoutez-moi! J'ai décidé, dans ma très grande puissance et pour le bien de mon peuple, de répondre aux voix qui m'incitent à faire construire le plus grand bateau qui ait jamais existé. Tout le pays devra se mettre au travail pendant des années. Je veux que les bûcherons sélectionnent les meilleurs arbres de mes forêts, car de la solidité des planches dépendra le succès de notre entreprise. Je veux que les charpentiers assemblent avec le plus grand soin le bois qui nous portera sur les flots. Je veux que les fileuses nous tissent de grandes voiles vierges, solides comme le roc et capables de recueillir le moindre souffle de vent dans la douceur de leur sein. Je veux que le capitaine de ma garde enrôle les hommes les plus robustes pour former un équipage qui à lui seul sera une ville entière. Je veux que tous vous contribuiez moralement et financièrement à ce magnifique effort. Et notre victoire sera la vôtre, car lorsque 3 printemps seront passés sur nos têtes, je m'embarquerai avec des milliers d'entre vous et j'irai à la recherche d'une grande baleine aux yeux verts, ou d'un Eldorado lointain, ou d'un baleineau au ventre blanc. Là où la mer est infinie, je découvrirai pour vous le secret de toute chose, dans le souffle du vent et la caresse de la vague. Les hommes d'équipage! Cultiver intensivement la terre. Pour engranger le plus de provisions. Et surtout, informer le peuple de l'ampleur de notre projet. Lise! Alors, vous êtes sûr que ça va? Puisque je vous dis que ça va, ça va! Ça va, Zizdas! Rien! C'est les clowns! Et vous, mademoiselle Mobilico, comment ça va ce soir? Ça va, Lise. Dites-moi, monsieur El Duce. Oui, mademoiselle Mobilico. Je parie que vous ne seriez plus capable de reconnaître mademoiselle Mobilico si elle se déguisait. Pas capable, moi? Vous êtes toqué, monsieur Sali. Je disais donc que vous ne seriez plus capable de reconnaître mademoiselle Mobilico. Attention! Tambour nationné! Voilà! Eh bien? Eh bien? Eh bien, elle ne ressemble à rien! Une baleine, ça! Et qu'est-ce que ça, une baleine?
une grande queue. Et encore? Des nageoires. Et encore? Une grande bouche. Et encore? À quoi la reconnaît-on? Elle souffle. Comment? Elle souffle. Et elle souffle comment? Quand elle remonte à la surface. Et le bateau était dans tous les esprits. Et la mer était dans tous les esprits. Un jour, enfin, le bateau fut prêt à partir. La foule avait été conviée au lancement de ce navire. Ils étaient tous là, sur le port, admirant la silhouette élancée de la grande nef et s'étonnant de sa taille incroyable. Oui, notre bateau était prêt à partir. Et devant cet énorme flanc de navire, de bois, de cordes et de voiles, tout était oublié. On ne lui avait pas donné de nom particulier. C'était tout simplement le bateau. Et sur le port, noyé de lumière, le duc et sa suite firent leur entrée. Le grand navire coupa ses derniers liens, le retenait encore à la terre. Il se mit à glisser, lentement d'abord, puis de plus en plus vite, vers l'étendue argentée de la mer. Il faut couper les derniers liens, amis. Seul le bruit des vagues prend possession du théâtre, ainsi que le vent. Pour l'instant, il est calme et majestueux. Ils sont tous là, dans leur habit étourdissant, face à la simplicité de la mer. C'est bien passé. Bonjour, c'est nous. La construction du grand bateau. Il est terminé maintenant. Y'a pas trop de vagues? Bonjour, c'est nous. Nous sommes sur le bateau. Ça va? Ouais. Bonjour, ça va? Bonjour, c'est nous. Vous nous reconnaissez? Bonsoir, c'est nous. Bonjour, ça va? Bonsoir, c'est nous. Ça va? Bonsoir! Bonjour, ça va? Ça va? Bonjour! Bonsoir, ça va? Ça va? Bonsoir! Bonjour, ça va? Ça va? Bonjour! Ou le nord-ouest. Ou le nord-sud, ou l'est-sud, ou l'ouest-est, ou l'est-ouest. Enfin, vers de là. Et quand arriverons-nous? Mais tous encore nous arriverons lorsque nous aurons trouvé. Nous aurons trouvé quoi? Ce que nous cherchons. Et pouvez-vous nous dire exactement ce que nous cherchons? Mais enfin, nous cherchons ce que nous cherchons. Vous étiez d'accord pour partir, alors ne m'assommez plus avec vos questions. Profitez de la mer, respirez, respirez. Respirez, j'ai dit. Ah, la mer, les grands espaces, les horizons sans fin, le doux parfum salé de l'eau. Est-ce que nous allons encore manger du poisson pour le repas? Et certainement, tendre Agnès, certainement, nous sommes sur la mer. Nous pensons la mer et nous mangeons la mer. J'en ai marre du poisson. Le poisson dans la mer, le poisson dans la mare. La maîtresse en a marre, la maîtresse et grand-mère, elle n'aime plus le poisson. Et notre bateau, comme il est grand, comme il est fier, comme il attaque franchement la vague. Regardez-le, oui, là, à l'horizon. Cette masse énorme et élégante, bleue dans le lointain, blanche par ses voiles. Regardez-le passer. Et arrêtez-vous sur le sentier, découvrez-vous, car c'est le plus grand navire du monde. À bord, avec sa femme Et sa maîtresse! Oh! La femme et la maîtresse, les deux ensemble, et elles se supportent. Ah ben moi si j'étais la maîtresse, moi je pourrais jamais moi. Ah ben moi non plus. Mais comment est-il ce duc? Aussi impressionnant que son bateau? Le duc est un être étonnant. Il a des cheveux bleus qui ressemblent au reflet du soleil sur la mer. Il aime son peuple comme un pêcheur aime ses casiers à homard et ses fanions. Et sa femme le traite de con. Au fur et à mesure que nous longeons les côtes, les gens affluaient sur le rivage.
escalader les rochers, envahir les digues, pour voir passer notre monstre admirable. Le monde entier a les yeux rivés sur nous, sur notre entreprise, sur toi, Grand-Duc. Mais quel moment! Quel moment! Avez-vous pensé à l'éventualité d'un accident? Un accident? Vous voulez sans doute parler d'un naufrage. Tout a été prévu, il n'y a aucun risque. Monsieur le Duc, quel est le but de ce voyage? Comme j'ai eu maintes fois l'occasion de le dire, les motivations sont de différents ordres. Politique d'abord. Il était temps de construire quelque chose de grand. C'est fait, vous m'en voyez satisfait. Morales ensuite. Dans ce siècle, à ras de terre, là et morose, j'ai voulu élever les préoccupations de mon peuple. J'oserais dire, sans mauvais jeu de mots, que j'ai choisi le raz de mer, beaucoup plus impressionnant. Économique, enfin. Vous n'ignorez pas, ce bateau a été et reste une source de revenus pour mon peuple. Et les découvertes que je suis sûr que nous ferons devraient nous permettre de découvrir une autre question. On dit dans certaines publications que vous auriez construit ce navire pour, je cite, partir à la recherche d'une baleine aux yeux verts, ou d'un Eldorado lointain, ou d'un baleineau au ventre blanc. Qu'en est-il? Je ne me souviens pas d'avoir fait semblable déclaration. Une autre question. Force alors. Moi, faut pas me prendre sur un coup, moi si je rame. C'est pour pouvoir me payer une chouette petite maison à la campagne au retour. Retour, tu sais quand ça sera, toi, le retour? Bah, faudra bien rentrer un jour. Et la mer? On la voit jamais, la mer. Tout ça, il faudrait sur le pont, mon vieux. Et le pont, c'est réservé au patron. Et là-haut, ils la voient, la mer. Ils en ont une indigestion. Alors ils dansent. Ils en ont une indigestion de la mer. Alors ils dansent. Ils dansent. Et voici notre bulletin météo à l'attention des pêcheurs et des plaisanciers. Pas d'avis de coup de vent en cours, dépression stationnaire à 980 millibars. Situation, évolution en cours, Ouest-Irlande, Nord-Irlande, Viking, Bank, Fladen, vent de 3 Beaufort. Mer peu agitée, manche est, manche ouest, Saint-Étienne, Humber, German Bank, Fisher Bank, Cap Finistère, vent de 2 Beaufort, sud-sud-ouest, mer belle. Nord-Gascogne, sud-Gascogne, mer des mers, grande mer, mer du Duc, grand large, vent de 1 Beaufort. Est-sud-ouest, mer très belle. Et la vie passe. Allons, il avait promis des découvertes à son peuple. Il fallait se mettre à l'ouvrage. Mais, mon tendre miroir, tu es désespérément vite. C'est quoi, c'est des baleines, des baleineaux, des Eldorado. Merde, je suis déjà depuis longtemps sur tes vagues et tu ne m'as rien donné. Quoi? Je t'ai donné les poissons. Je t'ai donné la beauté. Je t'ai donné vagues. Ça n'est pas suffisant. Ça n'est pas suffisant. Je te comprends mal. Tu dis que tu m'as donné tes vagues, mais tu les donnes à tout le monde. Tes poissons, ta beauté aussi. Chaque matin, en me réveillant, je t'observais. Et alors je sentais en toi tant de promesses. Et je me suis trompé. Tu es triste. Toujours la même. Duc, ne saurais-tu plus m'aimer? Ne saurais-tu plus m'aimer? Attention, Duc! Attention! Mais le duc s'était perdu sur les flots. Et le bateau tournait en rond maintenant, sans but. Et les semaines se déroulaient, inquiétantes et mornes. Le duc avait perdu tout espoir de retrouver cet Eldorado dont je lui parlais toujours. Quant aux baleines, son doux rêve, comme il s'était évanoui. Car il en avait croisé des baleines et des cachalots. Et le cri fantastique « Elle souffle! Elle souffle !» avait souvent retenti sur notre navire. Mais les baleines étaient passées, énigmatiques et impassibles, énormes masses indifférentes. La situation était devenue préoccupante dans les cales. Écoutez-moi, il faut leur échapper! Je n'aurais jamais dû abandonner mon pays! J'ai eu tort de partir!
C'était donc inutile. J'ai perdu l'amour de ma maîtresse. Qui ne t'a jamais aimé. J'ai perdu les gens de mon pays. Qui ne t'avaient rien fait et que tu as entraîné inconsidérément dans cette affaire. Allons, relève-toi. Il faut continuer. Je ne peux pas. Je préfère rentrer chez moi. Chez toi? Allez, debout! Il faut y aller! Est-ce que je trouverai... Bien sûr que non! Alors, tu as raison. Il faut y aller. La tempête s'est calmée. Elle reviendra! Le vent est tombé. Il reviendra. L'équipage a été décimé. Je ne suis plus en mesure d'assurer la direction du navire. Il va sombrer! Taisez-vous, petits hommes, et écoutez. C'est l'histoire d'un petit chien qui a un œil plus foncé que l'autre. Il marche toujours de travers parce qu'un jour, un autobus lui a écrasé le bout de la patte. C'est l'histoire d'un petit chien. Il a une petite niche et une petite couverture dans la niche. Et une petite gamelle devant la niche. Et une petite chienne qui vient le voir de temps en temps. Je le connais, ce petit chien. Et le petit chien vit sa vie de petit chien. Son seul mauvais souvenir, c'est ce gros autobus vert et blanc qui lui a abîmé la patte. Et chaque fois qu'il voit passer un autobus, il se dit qu'il vaut mieux être dedans que dessus. Il meurt un jour, il décide de monter dans l'autobus pour voir comment ça peut piller, s'il vous plaît. Mais il répond, je suis un chien, et les chiens ne payent pas leur place. Et le conducteur lui dit férocement, il faut voyager dans une nacette en osier, accompagné d'une personne de la race humaine. Et c'est à ce moment qu'une petite fille a pris le petit chien par la patte et a affirmé. Rien d'extraordinaire. Alors, la petite fille entraîna le petit chien dans une maison étrange. Ils descendirent tout seuls. Et là, dans un grand bassin, il y avait d'énormes crocodiles verts qui les regardaient de leurs yeux larmoyants. La petite fille se tourna vers le petit chien et chuchota. C'est l'heure de leur repas. Alors, des crocodiles, elle vit, elle a des enfants, elle se saisit de petits enfants tout roses, qui dormaient comme des anges dans un coin de la pièce. Elle les jeta un à un dans les mâchoires des crocodiles. Ceux-ci se mirent à manger avec des soupirs de plaisir et des larmes de joie. Elle les regarda pensivement et dit, chaque jour, ils en demandent un peu plus. Et plus je leur en donne, plus ils pleurent de joie. Et plus ils grossissent aussi. Plus ils pleurent, plus ils grossissent. Plus le niveau de l'eau monte dans le bassin, plus le niveau de l'eau monte. Nous vous demandons de sortir dans le plus grand calme. Les chaloupes vous attendent à droite et à gauche dans la rue de la Pole. Pas de précipitation. Un deuxième message. Un petit chien qui présente la particularité d'avoir un œil plus foncé que l'autre a été perdu dans la galerie qui entoure le théâtre. Ce petit chien saigne de la patte avant droite. Son propriétaire est prié de le récupérer le plus vite possible. Enfin, dernier point. Nous vous avions promis au début de ce spectacle une histoire avec un début, un milieu et une fin. Nous allons donc vous donner la morale de l'histoire. Elle tient en quelques mots. Voici. Bravo à Irène. Bravo à Florian.